Bore da, croeso cynnes I chi i'r Oedfa Bore yma, mae'n hyfryd cael bod gyda'n gilydd, ond un o'r mwy hyfryd bod ni'n dod gyda'n gilydd I addoli yr arglwydd bore yma. Ni'n dymuno bendith dewyr o ni ac yn arbennig ar Gwydion wrth I fe'n harwen ni yn yr Oedfa bore yma. Fach chi'n gweld Gwydion sy'n bore yma ac yna fydd dewi os dyw e'n mynd yn arwen ni yn yr Oedfa heno. Cofiwch bod na baned ar ôl yr Oedfa, croeso chi muno ni am hynny, ac yna ysgol Sul am tua cwarter I 12. Emyr heddi yn Nghaerfyrddin, yn arwen yr Oedfaon yn yr Eglwys Efengyledd yng Nghaerfyrddin, ni'n cofio amdano fe. Ac yna yr wythnos, y triniadu'r wythnos, fel arfer, mae cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn am gwarter I 8. Paned y sgwrs yn hi nia am 10 bore di Mercher a bydd y gwragedd yn edrych ar lyfr Joel. Ac yna nos Iau cyfle I drafod emyn gyda Wyn dros Zoom, clybiau di Gwener, ac yna ambell I beth ychwanegol, brecwast dynion di Sadwn, bwriad yw cyfarfod am 9 gloch bore di Sadwn yn hi Gwydion a Catrin. A os chi'n gwybod bod chi'n bwriad I dod, yna cysylltwch gyda Gwydion I ddweud hynny. Felly 9 gloch di Sadwn nesaf. Cofiwch bod casgliad y mis yn mynd at waith Wycliffe Bible Translators, a bydd Tabitha o Wycliffe yn dod I rannu mwy am y gwaith hynny gyda ni y Sul nesaf. Ymbell I flaen rybydd hefyd, fel ni sôn yn barod, bydd cwrdd aelodau ar ail o Fawrth, ac yna cyfle I ni fel aelodau mwynhau cwmni'n gilydd gyda cawl ar ôl y cwrdd aelodau, mae'r cwrdd fi'n credu am 3 gloch ar y brynhawn di Sadwn yr ail o Fawrth. Ac yna ar y 3 o Fawrth, Oedfa Gwyl Ddewi fan hyn yn y bore. Gai ddiolch I chi am eich gweddiau chi dros y mini gwersyll yn gwerthrogi hynny fawr, hynny jyst I fi, ond siarad dros y swyddogion gwahanol a'r gwersallwyr buodd yna. Rydyn ni sôn mwy am y mini gwersyll, unai heno neu wythnos nesaf, ond dim ond I ddiolch I chi am eich gweddiau chi. Gadewch ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch am y fraint sydd gyda ni nawr I gael dod o'th flan di, y Duw byw I'th addoli di. O Dduw, ni'n gweddio ni di symud popeth arall o'r ffordd, fel bod ni yn canolbwyntio yn llwyr ar hyn ni'n wneud trwy gydol yr Oedfa, ac I ni I wrando a drwy dy ras di derbyn dy air di. Arglwydd ti yw y Duw byw, a ni'n gweddio neu di weithio heddi yn calonau ni. Arglwydd bydd gyda Gwydion wrth y fe agor y gair ni. Ni'n gweddio I ti roi yr ysbryd glân iddo fe, ac I ni hefyd wrth I ni wrando a gymateb yn gywir i'r hyn sydd gyda ti I ddweud. Helpa ni blygu a derbyn, a byddai'r cyfan arglwydd wrth dy fodd di. Ni'n gofyn felly I ti yn drydgaredd i'n bendithio ni, a thrigarhau wrtho ni, trwy'r enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch, Rodri. Wel, ni'n mynd I godi I ganu yr emyn gyntaf, emyn gyfarwydd o gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint, cael heddwch cydwybod a'i chlirio trwy'r gwaed, a chorff y farwolaeth, sef pechod dan draed. Ni allai'r holl foroedd beth olchi fy mryw. Chi'n meddwl am yr holl foroedd sydd? Wel, ni allai'r holl foroedd beth olchi fy mhechod I. Na chwaith gwaed y creaduriaid amled ei rhyw. Gymaint ohonyn nhw oedd yn cael eu lladd. Ond byddai'r rheina byth yn delio yn pechod. Ond gwaed y Meseia a'i gwella yn ddiboen. Rhyfeddod yw'r rhinwedd marwolaeth yr oen. Wel, gyrwch ni godi I ganu mawl i'r un aeth i'r lladdfan yn lle ni. 240.
Reit, blant, fi'n mynd i gael, dewch i'r blaen. A ni'n mynd i edrych ar fideo bach gyda'i gilydd. Gyda'n help i chi gobeithio a helpu y gynulleidfa. Ond mae geiriau mawr wedi. Mae yna rei geiriau nhw'n anodd i ddeall a dysgu. Byddwn ni'n edrych ar fideo mewn funud ar nid capel, ond y math o capel o bobl yn mynd i'r Hen Testament. A beth o'n nhw'n galw yn teml. Mawr. Ac yn y deml, yn arbennig ar rhai diwrnodau arbennig, oedd offeiriaid. Offeiriaid oedd yn siarad ar ran y bobl i Dduw ac yn hefyd yn siarad o ran Dduw i'r bobl. Ac un o'r jobs mawr oedd aberthu. Chi'n gwybod sy'n aberthu? So oedd yn neis iawn. Lladd anifail, a dyn nhw'n cymryd pwy bach o gwaed yr anifail a roed ddim mewn boblen, a wedyn oedd nhw'n llosgi'r anifail. A beth oedd y darlun oedd, Dduw oedd wedi dweud, dyma fel ni eisiau chi wneud. Bydd eich pechod chi, y drwg ni wedi wneud, yn cael ei roi ar yr anifail. A mae pechod yn rhywbeth difrifol, a felly mae rhaid yr anifail yna nawr cael ei ladd. Oedd lot o waed, nath ni newydd ganu, ni allai o'r gorwydd beth oedd chi, yn bryw, oedd chi pechod, na holl anifeiliaid. A byddai lot o anifeiliaid wedi cael ei lladd. Ac un diwrnod arbennig, beth oedd yn cael ei galw yn dydd, mae'n yn anodd i chi, dydd y cymod. Pan i chi'n cael ffrau, mae rhywun wedi gwneud rhywbeth drwg, a mae ydych chi barnwr fan hyn, neu rhywun pwysig fan hyn, mae rhywun yn gorfod dod i'r canol i sorto'r broblem mas. A cymodi, mae dydd y person yna yn sortio mas y broblem rhwng yr un sydd wedi gwneud y peth drwg yma a'r barnwr. Ac yn y dydd cymodi, oedd yr archoffeiriad, y dydd yma, dydd pwysig, yn dod i'r deml, ac y holl bobl yn y deml, a bydde fe'n lladd anifail, a wedyn mynd mewn i'r deml, ond yn mynd mewn y diwrnod yma, i'r ystafell special. Fi'n credu bod chi wedi gwneud yn bach o yn ysgol sy'n. Stafell, beth ni'n galw yn cysig y sancteiddiad, cysig y lle o Duw yn bresennol. A bydde'r offeiriad wedi mynd mewn fyna, yn nyrfys iawn. Ac yn rhoi chydig bach o'r gwaed ar yr allor. Nawr, ni'n mynd i edrych ar y fideo sydd yn dangos i ni y deml. Oce, nhw'n ni edrych ar y fideo, a wrth i'r fideo fynd, neu ddangos rhai pethau chi yn y deml. Cyn y fideo dechrau, dyma lle o'n nhw'n llosgi yr anifail. Byddai'r offeiriad yn lladd yr anifail yn hyn, a wedyn yn cael y lan ac yn llosgi'r anifail ar yr allor pres. Cyn neud hwnna, bydde fe'n mynd i un o'r bolenni yma, bolen mawr fan hyn yn llawn hwnnw, a 5 bolen fan hyn, a 5 bolen ochr arall, a bydde fe'n yr offeiriad yn golchi ddwylo. Ac ar ôl golchi ddwylo, bydde fe'n lladd yr anifail, a wedyn yn dringo lan ac yn llosgi'r anifail. Wedyn oedd bach o waed ar anifail mewn bolen arall, a wedyn bydde fe'n cerdded mewn i'r deml, a mewn i fyna, ac wedyn mewn i'r stafell pella. Rydyn ni edrych ar y fideo, a neu ddangos i chi ambell i beth wrth fydd ymlaen. Diolch i'r ysgolwch. Da iawn. Dyma ni, lle ni'n clywed y tân, nhw yn
A dyma ni y deml. Dyma ni'r dŵr. O'n nhw'n defnyddio 3 ychen fel buwch. Bob ochr, so 12 o'n nhw gyd y dal y fwlen. Mae'n adeilad anferth, ydw e? A Solomon a adeiladiad, dyma ni'r fwlenni eraill. A wedyn, dyma ni'r drws mawr mewn i'r deml. Ac oedd neb yn cael ei mewn i'r deml dim ond yr offeiriaid. A lot o offeiriaid. A dyma ni air. A drwch canhwyllbren, gallai dal y canwyll a tân. A'r bob un 5 ochr yma, 5 ochr arall. A oedd y tân yna yn mynd allan. Oedd olew mewn hynna. A nhw'n mynd yn siŵr bod y tân yn cynnen ymlaen trwy'r adeg. 2 ffenest bach. Felly oedd hi'n stafell. Oedd hi'n eitha tywyll. Ond pob beth yn air. Bara bwrdd fan hyn a bara gosod. A fan hyn, tân bach a bach o bren ac oedd yn neud arogl neis. A mwg yn dod, a dyma ni nawr yr ystafell lle o Duw yn bresennol. Cerywiaid a yr allor. A fyna, uwchben fyna, o Duw yn gweud dda i o gwmpas fan hyn. Ac ar yr allor yna, bydde'r offeiriad yn rhoi y gwaed. Gobeithio, bydde Duw yn maddau yn pechodau. A wedyn, bydde'n dod o allan, a bydde'r bobl yn yr iard fan hyn. Diolch ar ygol. Fan hyn. Felly dyna beth oedd yn digwydd ar ddydd cymodi. Pobl yn dod ac yn gobeithio bydd y Duw yn maddau pechodau nhw ac yn lle bod nhw'n cael eu lladd, bod yr nifaid yn cael eu lladd. Nawr, chi'n meddwl bydd ni lladd yn nifaid bod yma? Yn horrible rili, bydde? Lladd yn nifaid, cymryd y gwaed. Ni ddim yn gorfod neud hwnna nawr. Pam ni ddim yn gorfod neud hwnna? Pwy sydd wedi sort o problem ni mas gyda ni? Pwy sydd wedi sort o'r problem ffechod ni? Wel, Iesu Grist. A mae Iesu Grist yn sôn am Iesu Grist fel yr arch o ffeiriaid mwy o bwysig. A hefyd Iesu Grist fel yr oen sy'n cael y rhan. Mae wedi dod a marw yn lle ni. A yn y bregeth, byddwn ni sôn, oes ydych chi feddwl yn y bregeth am y deml. Lle oedd yr allor, lle nhw'n lladd yr oen. Wedyn, mi mewn i'r deml ei hun, ac wedyn yr ystafell fach yna yn y diwedd, oedd yna cyrten mawr. Drws mawr a cyrten mawr yn stopio neb i fi mewn. Oedd neb yn cael ei mewn i'r ystafell yna. Dim ond yr arch o ffeiriad, a dim ond un waith y flwyddyn. A byddwn ni'n sôn am yr ystafell yna hefyd. Oce? Da iawn chi, gael chi ffrind yn nhw. Da iawn chi yn gwrando. Wel, fe ddarllenwn ni nesaf. Y rhan sy'n sôn am, be ni newydd sôn nawr, Hebreiaid 9 bennod. Yn ystod yr oedfa, gobeithio bydd yr ddarlun y deml yn help i ni. Felly Hebreiaid 9 bennod, a darllen y bennod ar ei hyd. Gydwch ni wrando ar air Duw. Yn awr, yr oedd gan y cyfamod cyntaf hefyd ordeniadau a ddoliad a chysygr, ond mae cysygr daearol oedd. O blegwyd, codwyd pabell sef y gyntaf, ac ynddi hir oedd canhwyllbren a'r bwrdd a'r bara gosod. Gelwir hon yn gysygr. A tu ôl i'r ail len, yr oedd y babell a elwir y gysygr sancteiddiaf, lle roedd allor air yr arogl-darth ac arch y cyfamod wedi ei goreiro drosti i gyd. Yn honno, yr oedd llestr air yn dal y manna a gwialen Aron a flagurodd unwaith a llechau'r cyfamod. Ac uwch ei phen, yr oedd cerywiaid y gogoniant yn cysgodi'r dirgareddfa.
am yr rhain ni ellir manylu yn awr. Yn ôl y trefniadau hyn, y mae'r offeiriad yn mynd mewn yn barhaus i'r babell gyntaf i gyflawni'r gwasanaethau. Ond yr archoffeiriad yn unig sy'n mynd i'r ail ystafell, a hynny unwaith y flwyddyn. Ac nid yw yntau yn mynd heb waed i'w offrymu drosto'i hun a thros bechodau anfwriadol y bobl. Yn hyn y mae'r ysbryd glân yn dangos nad oedd y ffordd i'r cysygr wedi ei hamlygu cyhyd ac yr oedd y tabernacl cyntaf yn sefyll. Y mae hyn oll yn awyrddlyn ar gyfer yr amser presennol. Yn ôl y drefn hon o ffrymur rhoddion ac aberthau na allynt berffeithio'r addolwyr yn ei gydwybod, oherwydd y maent yn ymwneud yn unig â bwydydd a diodydd ac amrywiol olchiadau, ordynhadau allanol sydd wedi ei gosod hyd amser y drefn newydd. Ond, yn awr daeth Crist, archoffeiriad y pethau da sydd wedi dod. Trwy dabernacl, trwy deml, rhagorach a pherffeithiach, nid o waith llaw, hynny yw, nid o'r greadigaeth hon, ac nid â gwaed geifr a lloi, ond a'i waed ei hun, yr aeth ef I mewn unwaith am byth i'r cysygr, a sicrhau prynudigaeth dragwyddol. O blegyd, os yw gwaed geifr a theirw a lludw aner o'i deini ar yr halogedig yn sancteiddio hyd at buredigaeth allanol, pa faint mwy y bydd gwaed Crist, yr hwn a ffrymodd ei hun trwy'r ysbryd tragwyddol, yn ddyn am I ddiw, yn puro ein cydwybod ni oddi wrth weithredoedd meirwon I wasanaethu'r Duw byw. Am hynny, y mae ef yn gyfryngwr cyfamod newydd, mwyn i'r rhai sydd wedi ei galw gael derbyn yr etifeddiaeth dragwyddol a addawyd, gan fod marwolaeth wedi digwydd sicrhau rhyddhad oddi wrth y troseddau I gyflawnwyd dan y cyfamod cyntaf. Oherwydd, lle mae wyllus, mae rhaid profi marwolaeth y sawl a'i gwnaeth. A'r farwolaeth dyn, y bydd y wyllus yn dod yn effeithiol. Nid yw byth mewn grym tra bydd y sawl a'i gwnaeth yn fyw. Felly, ni sefydlwyd y cyfamod cyntaf hyd yn oed heb waed. O blegyd ar ôl I Moses gyhoeddi'r holl bobl gorchymyn yn ôl y gyfraith, cymerodd waed lloi a geifr, gyda dŵr a gwlan ysgarlad ac isop a'i deinellu ar y llyfr ei hun ac ar yr holl bobl hefyd, gan ddweud, hwn yw gwaed y cyfamod a ordeinio Duw ar eich cyfer. Ac yn yr un modd, llenellodd waed ar y tabernacl hefyd, ac ar holl lestri gwasanaeth. Yn wir, a gwaed y mae pob peth bron yn ôl y gyfraith yn cael ei buro, a heb dywall gwaed, nid oes maddeuant. Gan hynny, yr oedd yn rhaid I gysgodau'r pethau nefol gael eu puro ar pethau hyn, ond y pethau nefol eu hunan ag aberthau gwell na'r rhain. Oherwydd, nid I gysygr o waith llaw, rhyw lun o'r cysygr gwirionedd, yr aeth Crist I mewn, ond i'r nef ei hun I ymddangos yn awr ger bron Duw drosom ni. Ac nid yw offrymu ei hun yn fynych y mae'n mynd, fel y bydd yr archoffeiriad yn mynd mewn i'r cysygr bob blwyddyn a gwaed arall na'r eiddo ei hun. Petasau felly, buasau wedi gorfod dioddef yn fynych seliad y byd. Ond yn awr, unwaith am byth, ar ddiwedd yr oesoedd, y mae wedi ymddangos mwyn dileu pechod drwy ei eberthu ei hun. Ac yn gymaint ac y gysodwyd I ddynion I bod I farw unwaith, a bod barn yn dilyn hynny, felly hefyd bydd Crist, ar ôl cael ei offrymu unwaith I ddwyn pechodau llawer, yn ymddangos yr ailwaith, nid I ddelio â phechod, ond I achawdwriaeth,
i'r rhai sydd yn disgwyl amdano. Wel, diolch i Dduw am y rhan yna, a mi fyddwn ni'n edrych ar y bennod yna nes ymlaen. Wel, fe godwn ni eto i ganu emyn 157 o Grymawl 2. Gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd, nid bywyd anifeiliad, ond bywyd ei hun. Mae rhyddid cyflawn trwy ei waed, cyflawnwyd diben, aberth, drud ac yn y blaen. Yr ail bennod, fe rwygwyd y llen y deml fi, a gorwyd ffordd i'r nefoedd fri. Wel, gydwch chi ni godi i ganu gorffennwyd gyda'n gilydd. Gydwch ni weddio. O Dduw ein tad i ni yn diolch i ti bod cyfle newydd fod nawr i ganu mawl i ti. I ganu mawl am yr oen fi farw yn ein lle. A holl goblygiadau hynny. O arglwydd ni gweddio byddwn ni yn sylweddoli o'r newydd gyda rhyw ffresni, rhyfeddod, dygariad di. Y byddwn ni yn dod i weld hyd a lled ac uchder a dyfnder, dygariad di tuag ato ni yn rhoi dy unig anedig fab i ddioddef, i farw ein mwy ni, pechaduriaid gwael, pechaduriaid anheiddiannol. Ni'n cydnabod arglwydd o dim byd deniadol amdano ni, ac eto yn ein pechod i ti yn caru ni, ac yn caru ni y fath fodd i ti anfon Iesu Grist, i ddioddef ein mwy ni,
Go arglwydd ni'n diolch bod ni'n gallu canu gorffennwyd, bod y cyfan wedi ei dalu, bod Crist wedi cyflawni yr hyn oedd angen iddo fe wneud yn llwyr. Diolch o Dad am y gair mawr rhyfeddol yna, bod e wedi gorffen y gwaith yn berffaith a dy fod ti yn fodlon ynddo fe. O arglwydd ni'n gweddio y dydd yma, y bydd Iesu Grist, yr un yma a ddaeth ac a ddioddefodd mwyn, y bydd e yn cael ei ddyrchafu. Y bydd e yn cael y clod a'r mawl mae e'n ei heiddi. Go arglwydd, beth bynnag yw ein sefyllfa ni, beth bynnag sydd wedi digwydd yr wythnos yma, beth bynnag sydd o'n blaen ni wythnos sydd i ddod, ni'n gweddio ar y ti roi cymorth i ni i ganolbwyntio nawr arno fe ac i sylweddoli ei fawredd ei ogoniant y bydd Crist yn dod yn fwy a fwy pwysig yn ein golwg ni. Y byddwn ni'n dod i'w garu yn fwy a dy garu di yn fwy. O, arglwydd i ni'n bobl gwan. A mae'n llyged ni yn aml yn cael ei dynnu bob math o bethau. Ni'n gofyn ar ei ti yn cynorthwyo ni i ganolbwyntio yn hoelio'n llyged ni ar yr arglwydd Iesu Grist yn fwy ac yn fwy. Ni yn diolch i ti arglwydd am yr holl roddion i ti wedi rhoi ni hyd yn oed yn yr wythnos diwethaf. Ni'n diolch am ddiogelu pawb a fiodd yn y mini gwersyll. Ni yn diolch i ti am y diogelwch fi, am y mwynhad fiodd, a ni yn gweddio bod yna fendith wedi bod. Y bydde di yn parhau nawr i siarad ar bobl ifanc oedd yna. Ni'n gweddio arglwydd y bydden nhw yn ymwybodol hyd yn oed heddiw o dy fod ti yn parhau i siarad gyda nhw. Ni'n gweddio ar y ti nerthu nhw wrth nhw fynd ôl i'r ysgol. Y bydde di yn diogelu nhw, cadw nhw arglwydd rhag yr un drwg. A ni'n gweddio ar y ti greu ynddyn nhw. Gwir gariad a gwir syched i fod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Ni'n gweddio ar y ti bendithio nhw. Ni'n meddwl am y rhai falle sy'n mynd nôl i eglwysu bach a falle yn teimlo'n unig iawn. Ni'n gweddio bydde di'n agos iawn at i nhw hefyd. Ni'n gweddio am ein gilydd arglwydd yn yr eglwys yma. Diolch am yr ymrywiaeth sydd yn yr eglwys. Ni'n diolch am yr plant bach. Ni'n diolch am y bobl ifanc. Ni'n diolch am y rhai canol oed. Ni'n diolch am y rhai hŷn. Ni'n diolch am bob un yn yr eglwys. Ac yn gweddio bydde di yn gwarchod ac yn bendithio bob un, beth bynnag yw ein sefyllfa ni, na bydde di yn closio ato ni, ac y byddwn ni o arglwydd yn closio ato ti. Ni yn cyflwyno eto yn gwlad arglwydd, gofyn arglwydd y bydde di yn trigarhau wrtho ni, ni'n gweld anfoesoldeb, felly ni'n gofyn ar y ti roi doethineb i'r hynna sydd yn arwain y wlad, dyro doethineb iddyn nhw arglwydd oddi wrtho ti. Ni'n ymwybodol o'r gwasgfa sydd i blygu i'r hyn mae'r gymdeithas eisiau. Ond ni'n gweddio bydd yr arweinwyr yn gryf ac y bydden nhw'n ceisio y pethau da ac yn dod â deddfau sydd yn ei lles i bobl, yn nid drwg i bobl. O, arglwydd, gwarchod yr hynna sydd yn rheoli os gwelid i fod yn dda. Ac ni'n parhau i gofio am Gristnogion, brodyr y chwiorydd yn ni sydd yn dioddau mewn gwledydd lle mae yna Gristnogion dal yn cael ei bwrw, yn taflu i garchar, rhai yn cael ei camdrin, eraill yn cael ei lladd. Arglwydd ni'n gweddio bydd y diwrnod yma yn gymorth, yn help iddyn nhw, a bydden nhw'n gwybod am dy nerth a dy gysur a dy dangnefedd di. Ni'n gweddio ar ti fod gyda ni nawr wrth ni edrych ar dy air, o arglwydd ni'n gofyn y bydde di yn neud y gair yn ffres i ni. Ac y byddwn ni'n mynd o yma arglwydd yn ymwybodol bod ni wedi mynd i bresenoldeb y Duw byw. Ni'n ymwybodol iawn o Dduw. Dim ond ti all newid yn calonau ni, dim ond ti all wir siarad â ni, a ni'n gweddio i ti wneud hynny fel y bydd Crist yn cael y clod i gyd, fel y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu a'r cyfan trwy nerth yr ysbryd glân. Clew ni felly o arglwydd rhagora ar ein disyfiadau ni nawr, am bod ni'n gofyn pob peth yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. Wel fe ganwn ni nesaf gobaith dyn yw Crist ar groes. Pawbaeth sydd i ni drwy'n hoes. Wel, dim ond Crist. Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder nawr
Eiddo ef yw'n henaid nawr, pwy ddeil i dyddiau yn ei law, be ddaw heb law pan ddwed y gair, a beth am ceidwyr ddydd a daw, gwir gariad Crist, ef yw ein craig a'r gitgan yn dilyn. Fe godwn ni i ganu. Gadewch ni weddio. O Dduw, helpa ni nawr wrth ni droi at y air di, a byddwn ni'n sylweddoli ein braint ac y bydde di yn siarad â ni trwy dy air a thrwy'r ysbryd clod i ddenw ac clod i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, ni am edrych ar nawfed bennod, bennod ddarllenon ni, nawfed bennod o Hebreiaid, a byddwn ni'n edrych yn benodol ar adnodau 24 i'r diwedd, adnodau 24 i 28.
Os ych chi gyda'ch Beible, bydd yn gret bod e gyda chi wrth eich ymyl. Nawr, fi am edrych ar 3 ymddangosiad. Ymddangosiad rhywun yn dangos ei hun. Fi am edrych ar 3 ymddangosiad sy'n cael ei grybwyll yn y bennod yma. 3 ymddangosiad sydd yn cyd-fynd gyda chyfrifoldeb a'r choffeiriad. O'n i'n sôn wrthoch chi blant am y deml o'r offeiriad a'r arch offeiriad, yr un arbennig yma oedd yn cael mynd mewn i'r ystafell presenoldeb Duw, dim ond unwaith y flwyddyn. Wel, mae'r 3 ymddangosiad yn ymwneud â'r darlun yna. Nawr, yn y llyfr at yr Hebreiaid, mae'r awdur yn annog y Cristnogion. Cristnogion Iddewig. Cristnogion byddai'n gwybod holl hanes o'r Hen Testament, a maen nhw'n teimlo fel roi lan. A maen nhw'n teimlo, ni well off yn y drefn Iddewig. A mae'r awdur yn annog nhw, daliwch ati, cadwch i fynd. Mor anodd yw pethau. A mae'n dangos i'r Cristnogion rhagoriaeth Crist. Does bosib bod chi'n mynd i fynd nôl i'r hen drefn o'ch chi arfer wneud. Mae Crist gymaint o hynny yn well ac yn fwy. Mae Crist yn fwy na'r angylion. Mae Crist yn fwy na Moses. Mae Crist yn fwy na unrhyw offeiriad nac unrhyw arch offeiriad. Yn wir, cysgodion oedd y pethau yma i gyd yn pwyntio at Iesu Grist. Mae'r holl dull oedd chi arfer wneud yn addoli, yn y deml ac yn y blaen, mae i gyd yn pwyntio at y rhywbeth mwy. Pan ych chi'n meddwl am cysgod, cysgod yw cysgod o rhywbeth real. Os ych chi'n rhoi cwtch i rhywun, chi'n rhoi cwtch i cysgod, cysgod yw e. Chi'n rhoi cwtch i'r person iawn. Wel, cysgod oedd yr holl bethau yma, a'r deml ar y berthau, o rhywbeth llawer gwell, sef Iesu Grist ei hun. Nawr, fi eisiau chi ddychmygu. Defnyddio'r dychymyg nawr, dipyn bach. Fi eisiau chi ddychmygu bod ni'n mynd tuag at y deml. Ni wedi gweld llun o'r deml. A mae'n ddydd cymod, Day of Atonement. Dydd lle o'ch chi'n ymwybodol, ni yn bechaduriaid, ac os nag i ni'n mynd i gael rhywbeth i ddelio'r pechod, ni'n mynd i gael ein lladd. Fi eisiau chi ddychmygu bod ni yn yr iard, yn y cotiad, yn yr iard, a mae'r lle llawn o bobl wedi teithio o bob man, a y diwrnod yma yn ddiwrnod arbennig i'r Iddewon. Ond nhw'n gwybod, dyma dydd gobeithio byddwn ni'n cael maddeiant, a byddwn ni'n byddwn ni'n gallu byw eto am flwyddyn arall ym mhresenoldeb Duw. Ond nhw'n ymwybodol bod pechod ddim yn rhywbeth i chwarae gwmpas gyda. Mi oedd yna rhai arch offeiriaid wedi mynd mewn i bresenoldeb Duw, heb ddilyn y drefn a gafod ei lladd. Ac oedd yr Iddewon yn gwybod, mae dod ger bron Duw yn ddifrifol. A mae pechod, dyw e ddim yn rhywbeth ysgafn. Drwchwch ar yr holl anifeiliaid gafodd ei lladd, a darlun oedd hwnna. Mae pechod yn ddifrifol. Ac felly oedd y diwrnod yma yn bwysig, ond yn ymwybodol mae'r diwrnod yma yn bwysig i fy mywyd i ac i'n dyfodol ni. Bydden nhw gyd yn yr iard, yn edrych tuag at y denml, ac yn disgwyl ymddangosiad yr arch offeiriad, yr un dyn yma oedd yn ei cynrychioli nhw. Byddai sawl offeiriad, ond un arch offeiriad. A bydden nhw gyd yn disgwyl, yw e'n dod? Yw e'n dod allan? Gyda, bydden nhw, mae'n dod. Maen nhw'n gweld yr arch offeiriad yn dod, ond dyw e ddim yn gwisgo ei wisg arferol e. Fel arfer oedd lot o air a lliwiau, yn grand iawn. Ond mae'n dod allan heddiw, jyst mewn dillad gwyn plaen. Dim byd urddasol o gwbl.
A chi dychmygu y dorf nawr, mae'n gweld yn dod. Mae'n dod. Pawb yn tawelu. Mae'r archoffeiriad yn dod allan. Mae'n mynd at y fowlen a mae'n golchi ei ddwylo. A chi'n dychmygu y tawelwch ar hyd o'r clywed y sŵn y dŵr. Yna mae'n dod at yr allor. Chi'n cofio'r allor? Yr un mawr sgwar ar tân. Mae'n dod at yr allor a mae'n lladd tarw ifanc. Ac yna berthu y tarw, ac yn cymryd chydig o waed y tarw, ac yna yn cerdded mewn i'r deml. Ac oedd yr tarw yma, a'r gwaed yma, mwyn ei bechodau fe a'i deulu. Dim am y bobl, dim amdano ni i gyd, jyst am y teulu, amdano fe. Mae'n cerdded mewn i'r deml. A chi'n dychmygu'r bobl yn edrych yn trio gweld yn mynd mewn. Ac yna mae'n mynd mewn i'r cysygr sanctaidd. Trwy y llen, dim ond unwaith y flwyddyn oedd e'n cael mynd mewn, a neb arall. A mae'n rhoi chydig o'r gwaed ar yr allor. A chi'n dychmygu'r bobl yn, beth sy'n mynd i ddigwydd? Maen nhw'n gwybod, mae rhaid i cael ei lladd yn mynd mewn i bresenoldeb Duw. Yw e'n iawn? Yw e'n mynd i cael ei dderbyn? Yw Duw yn mynd i dderbyn yr archoffeiriad yma? Yw Duw yn mynd i dderbyn ei aberth dros ei bechodau fe? Yw e'n deilwng? A pawb yn aros. Mae'n dod! Mae'n dod allan! Mae'n iawn! Mae Duw wedi derbyn yr archoffeiriad yma a mae wedi derbyn ei aberth dros ei bechodau fe. Diolch byth! Achos os na fydde Duw yn derbyn fe, bydde dim gobeith gyda ni. Chi'n dychmygu yr rhyddhad i'r bobl. Nawr mae'n dod allan eto. Mae'n golchi ddwylo eto. A trwy hyn mae'n lladd gafr. A mae'r lladd yma ar ran y bobl. Mae wedi delio fe ei hun, ond nawr ar ran y bobl. A mae'n lladd y gafr. Mae'n cymryd y gwaed ac yn mynd eto i'r cysygr, cerdded trwy heibio'r canhwyll brennau, ac yna dod at yr arogl darth. Mae'n cymryd chydig bach o'r golosg mwyn creu mwg, fe fod e ddim yn gweld gormod o Dduw. Ac yna mynd mewn trwy'r llen a i bresenoldeb Duw a gosod y gwaed eto. A chi'n dychmygu'r bobl nawr, hyd yn oed yn fwy nyrfys, achos mae'r aberth yma ar ei rhan nhw. A fydd yr offeiriad yn dod allan, archoffeiriad yn dod allan nawr. A fydd Duw yn derbyn yr aberth dros ein pechod ni. A fi'n gwybod bod fi wedi pechu. A fi'n gwybod bod e wedi pechu. Yw yr gwaed yma yn mynd i fod yn dderbyniol, yw yn mynd i fod yn ddigon. A chi'n dychmygu, fi'n gobeithio ddaw e mas nawr. A chi'n dychmygu y dorf yn edrych. Yw e'n dod? Mae'n dod! Mae'n dod allan. Mae'r cyfan wedi ei dderbyn. A chi'n dychmygu, rhyddhad. Mae'r aberth yn ddigonol. Mae Duw wedi maddau ein pechodau ni am flwyddyn arall. Ni'n iawn. Mae perthynas gyda ni. Gyda ni a Duw am flwyddyn arall. A chi'n dychmygu y mwynhad, y rhyddhad, y llawenydd. Ni'n iawn. Mae Duw yn iawn gyda ni am flwyddyn arall. Nawr, dychmygu hynny o'n ni, ond math yna o beth byddai'n digwydd. Ac oedd e yn digwydd ac am flynyddoedd, ac oedd e'n real. Ond cysgod oedd e, o rhywbeth llawer mwy, sef yr arglwydd Iesu Grist. A mae hynny'n mynd at y pwynt cyntaf, sef yr ymddangosiad cyntaf. Yr ymddangosiad cyntaf arwydd o cawl yr archoffeiriad yn yr Hen Testament oedd wrth yr allor pres. Bydden nhw'n edrych arno fe a dyna lle fydde fe wrth yr allor yn barod i aberthu. Dyna lle oedd e'n aberthu yr anifeiliaid.
Beth am Iesu Grist? Mae Iesu Grist yn cael ei gyfeirio fel yr archoffeiriad mawr. Yr unig un sy'n cael ei gydnabod fel yna. Beth am Grist? Wel, nid wrth allor pres i ni'n gweld Iesu Grist, ond wrth groes hyll, caled, ac yno mae'n cyflawni yr aberth. Dyma'r unig aberth sydd â gwir nerth iddo fe. Chi'n meddwl am Iesu Grist? Mae'n dod, nid allan o'r deml, ond mae'n dod o'r nef. O hyfrydwch y nef, a mae'n dod lawr i'r ddeiar yma. A dyw e ddim yn dod fel brenin gogoneddus fel ag yw e. Mae'n dod yn gwisgo dillad lliain gwyn, dillad plaen. Mae'n dod fel chi a fi. Mae'n dod fel person cyffredin. Mae'n dod i gynrychioli pobl yn ei ddillad plaen. Mae'n gynrychiolydd perffaith. Mae yn un sydd yn bersonol. Mae'n offeiriad personol. Mae'n un sydd yn adnabod pobl. Fe ddath e un plith yn ni. A dod, pam ddath Iesu Grist? Wel, i gyflawni prif waith archoffeiriad. A prif waith archoffeiriad oedd cyflwyno aberth. Aberth i ddechrau dros o fe, ac yna aberth dros y bobl. A mae'n bywyd ni heddiw a'n dyfodol ni'n dibynnu'n llwyr ar ei waith fel archoffeiriad. Be mae Iesu Grist yn neud? Wel, mae'r archoffeiriad yma yn berffaith. Dyw e ddim yn aberthu dros o fe ei hun, achos does dim angen. Does dim angen lladd tarw ifanc ar ran ei bechodau fe, achos doedd dim pechod yn agos i Grist. Oedd e'n berffaith, mi oedd e'n lan, ac felly oedd dim angen aberthu am ei bechodau fe. Mae e'n hollol gyfiawn. Mae'r Duw y Tad yn hollol fodlon ynddo fe. Does dim pechod fan hyn. A chi'n gwybod fi'n falch, ar hyd yr oesoedd yn yr Hen Testament, oedd yr archoffeiriaid, oedd byth dal sut archoffeiriaid oedden nhw. Ond dyma archoffeiriad, perffaith. Dim twyll, so ni drystio yr un yma. Yr un yma sydd yn ceisio lles eraill, nid lles ei hun. Dod i wasanaethu, nid mwyn cael i wasanaethu. Archoffeiriad caredig. Archoffeiriad, nid hunanol, ond yn roi. Ond beth amdano ni? Beth mae'r archoffeiriad mawr yma yn neud ar ein rhan ni? Achos i ni, ni'n gwybod bod ni'n bechaduriaid. Ni'n gwybod bod ni ddim yn heiddi dim byd ond barn. Be mae Crist yn neud ar ein rhan ni? A fydd yr aberth mae Iesu Grist yn rhoi ar ein rhan ni yn cael ei dderbyn? Wel, fel ydych chi'n gwybod, dyw Iesu Grist ddim yn cymryd oen. Mae Iesu Grist yn rhoi ei hun. Mae Iesu Grist yn aberthu ei hunan. Dyw e ddim yn mynd ac yn cymryd oen neu gafr. Mae'n cymryd ei hun ac yn tywallt ei waed ei hun. Fe yw oen Duw, yr hwn sy'n tynnu ymaith bechodau y byd. Dyma'r ymddangosiad cyntaf sy'n cael ei nodi yn y darn. Edrychwch ar adnod 26. Adnod 26. Ond yn awr, un waith ac am byth ar ddiwedd yr oesoedd, y mae ef wedi ymddangos mwyn dileu pechod drwy ei aberthu ei hun. Dyma yr ymddangosiad cyntaf mewn ffordd sy'n cael ei nodi yn y rhan yma. Ymddangosiad sydd wedi digwydd. A chi'n meddwl yn ôl am yr archoffeiriad yn yr Hen Testament. Doedd e ddim yn boenus i'r archoffeiriad. Doedd e ddim yn costio'r archoffeiriad. Hynny yw lladd tarw, lladd gafr. Hynny yw lladd anifeilied a
tywall gwaed eraill oedd e, anifeiliaid, nid fe ei hun. Doedd e ddim yn costio, doedd e ddim yn boenus. Ond mae Crist wedi rhoi ei hun. Mae Crist wedi gorfod aberthu ac yn dewis aberthu ei hunan a fe ddioddefodd e. Doedd e ddim yn rhywbeth hawdd rhwydd. Na, fe nath e aberthu ei hawl e o fod yn y nef. Fe aberthodd e ei urddas e, fe aberthodd e ei goron e, ei orffwys e, ei barch. Fe aberthodd e ei ryddid. Fe aberthodd e ei berthynas â Duw a roi ei hun, roi ei fywyd, dioddef a marw dros eich pechod chi a dros ymhechod i. Fe gostiodd e. Fi mor gyfarwydd â hyn. A felly dweud y geiriau yma heb feddwl o ddifri gymaint oedd y gost. Gai annog chi wythnos yma a fi gyda chi i sylweddoli, i roi amser i feddwl gymaint gostiodd e i Iesu Grist, i aberthu nid gafr, ond aberthu ei hun. Dyna difrifoldeb pechod. Ond yw yr aberth yn ddigon? Llwch chi ddychmygu y bobl tu allan, yw'r offeiriad yn mynd i ddod mas? Yw Duw yn derbyn yr aberth? Yw Duw yn derbyn yr arch offeiriad? Wel, fel chi'n gwybod, mae Crist nid yn dod allan o'r deml, ond mae Crist yn dod allan o'r bedd. A mae'n dod allan o'r bedd yn fyw, a mae hynny'n gyhoeddiad clir ac uchel. Mae Duw yn fodlon. Mae Duw yn fodlon yn yr arch offeiriad mawr yma. Mae Duw yn fodlon yn yr aberth yma. Mae Duw yn fodlon ynddo fe. Mae'r pris wedi ei thalu. A mae'r atgyfodiad yn gyhoeddiad clir. Ac i chi sydd yn Gristnogion bore yma, mae'n pechodau ni wedi ei talu. Mae Duw, mae Crist wedi talu'r ddyled. Mae waed e wedi llifo ac i ni'n iawn gyda Duw am flwyddyn arall. Na, ni'n iawn â Duw am rhagwyddoldeb. Does dim byd yn mynd i ymharu ar ein perthynas ni â Duw oherwydd mae'r aberth yn ddigonol. Falle bod chi ddim yn teimlo hynny. Ond does dim cwmwl rhwngwch chi a Duw bore yma. Na heno. Oherwydd gwaed ac aberth Iesu Grist. Un waith am byth. Dyw e ddim yn mynd i newid. Ni dal yn cwmpo. Ni dal yn cwmpo i bechod a mi fyddwn ni. Ond mae pechod wedi colli ei afer arno ni. A byddwn ni nawr fel Cristnogion ddim yn wynebu barn Duw. I ni ddim o dan condemniad nawr. Mae'r pris wedi dalu. Mae'r aberth yn ddigonol. Ac felly fel Cristnogion, i ni lli mwynhau y berthynas yma a Duw, hyd nod yn awr. Ac wrth i ni edifarhau, dal yn cwmpo. Mae Duw yn hoffi maddau. Ac mae e'n ffyddlon yn maddau. Ac ar ôl maddeuant, anghofiwch y pechod yna. Pidwch gadael i'r diafol atgoffa chi o'r pechod. Mae Crist wedi dileu y pechod. Hebreiaid 8, adnod 12, mae'n dweud hyn. Oherwydd byddaf yn drigarog wrth eu camweddau, ac ni chofiaf eu pechodau byth mwy. Mae Duw yn dewis peidio cofio'ch pechodau chi. Felly peidiwch chi atgoffa'ch hunan o'r pechodau yna i chi wedi gofyn am faddeuad ar ei rhan. Dyma aberth ddigonol, dyma aberth dragwyddol, dyma aberth perffaith, a does dim angen dim byd arall. Mae'r cyfan wedi ei thalu. Yng Nghrist i ni'n gyfiawn ger bron Duw. Nawr, os chi ddim yn Gristion, chi'n gwybod hynny yn eich hunan, gwrandewch, mae'r aberth yn ddigon. Ac os ych chi ddim yn Gristion eto, mae Iesu Grist yn dweud, fi di talu. A mae'r aberth yn iawn. Yr unig beth sy'n ti wneud yw credu.
Mae'n angenrheidiol i ti gredu. A mae Christ yn dweud, dere, dewch. Byddwn ni'n canu yn ymlaen, mae'r tad, be mae e'n dweud am yr aberth, mae'r emyn yn dweud, mae'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn, ynddo fe, yn yr aberth, yn Iesu Grist. A mae Seion, yr eglwys, yn gweiddi diolch byth, medd Seion, am yr iawn. Felly dyna'r ymddangosiad cyntaf sy'n cael ei nodi fan hyn. Ymddangosiad sydd wedi digwydd. Yr ail ymddangosiad, arwydd y cawl o'r ffeiriaid, oedd pan bydde fe o flaen Duw yn y cysygyr sanctaidd olaf, yn y cysygyr sanctaidd, stafell lle oedd presenoldeb Duw. Nawr, dychmygwch yr offeiriad, archoffeiriad yn mynd mewn i bresenoldeb Duw. Sut fydde fe'n mynd? Dim ond unwaith y flwyddyn yn cael mynd. Oedd e gorfod wneud seremoni golchi a berthu, ac yna mynd i bresenoldeb Duw. A gyda e'n gwybod, ni all neb weld Duw a byw, ac eto presenoldeb Duw yn yr ystafell yna. Sut chi'n meddwl bydde fe'n mynd? Wel, fi'n dychmygu efo pen eitha isel, ac yn ymwybodol o pwy yw Duw. A bydde fe'n gobeithio bod y mwg mae wedi cael o'r arygl danth, yr incens, gobeithio bydde'r mwg yna'n ddigon i greu rhyw fath o fur rhwngddo fe a Duw. Mae'n ymwybodol pwy yw Duw a pwy yw e. Hynny yw, y Duw yn sanctaidd, y Duw yn lan, a fe yn bechadur. Beth am yr archoffeiriad mawr? Beth am Iesu Grist ei hun? Wel, edrychwch ar adnod 24. 24. Oherwydd nid i gysygyr o waith llaw, rhyw lun o'r gysygyr gwirioneddol, yr aeth Crist i mewn, ond i'r nef ei hun, i ymddangos yn awr ger bron Duw drosom ni. Mae Iesu Grist wedi mynd nid i'r stafell fach yna, lle oedd presenoldeb Duw, na, mae Crist wedi mynd i'r nef ei hun. A dyna lle mae Iesu Grist nawr. Mae ym mhresenoldeb Duw, a does dim angen mwg i guddio Crist oddi wrth Duw. Na, mae Crist yn gwynebu Duw. Yr archoffeiriad mawr, mae'n gwynebu Duw ac yn gwynebu gwên Duw. Mae'r gair ger bron Duw sydd yn yr adnod yn cyfleu edrych i wyneb. Gwynebu Duw ei hun. Fe yw'r un sydd yn ein cynrychioli ni nawr. Fe sydd yn gweddio drosto ni bore yma. Yr un yma sydd mewn perthynas hyfryd, perffaith gyda Duw ei hun. Mae yna agosatrwydd yma na all unrhyw archoffeiriad arall ei brofi. Hynny yw, mae yna rhyw undod, mae yna agosatrwydd. A mae nawr yn ein cynrychioli ni ger bron Duw. A mae Hebreiaid, penod cynta a 8 benod yn sôn, mae Iesu Grist yn eistedd yn y nef. Penod 1 adnod 3, ar ôl iddo gyflawni peredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddeheulaw y mawr hydy. Nawr, mi'n gwrs, sylwch chi ar y llun yn y deml, doedd dim set byth yn y deml, achos oedd y gwaith byth yn stopio. Oedd e'n barhaol. A byddai'r archoffeiriad yn mynd mewn i'r cysygyr sanctaidd olaf, dim ond unwaith y flwyddyn, am ryw awr bydde fe ar y mwyaf. Doedd dim set yna, achos oedd e'n gorfod wneud eto blwyddyn wedyn, ond mae Crist yn mynd i'r cysygyr sanctaidd olaf, mynd i'r nef ei hun, a mae e'n eistedd. Mae'n eistedd am fod ei waith o achub, mae waith aberthol wedi gorffen. Ni wedi canu yn do, gorffennwyd. Mae'r gwaith achubol wedi dod i ben. Un waith ac am byth. Mae wedi cwblhau a mae'r aberth yn ddigonol. A mae yna nawr, bob amser, ar eich rhan chi. Beth oedd yr adnod i ymddangos ger bron Duw
drosom ni. A cofiwch chi, dyw Christ ddim yn dadle gyda Dyw, Dyw fe ryw brwydr rhwng Dyw a ni. Na, mae Dyw yn ein caru ni. Mae Dyw yn garedig. A mae Christ ei hun yn ein cyflwyno ni. Ac yng Nghrist, i ni yn gyfiawn. Mae'r llen nawr wedi torri. Mae'r gagendor rhwng Dyw a ni wedi dorri ddillu dod at Dyw yn hunan. Yng nghyfiawnder Iesu Grist i ni yn gallu mynd i'r cysygyr sancteiddiolau. Rwychwch ar Hebreiaid penod 10. Adnod 10, mae'n dweud hyn. Felly, gyfeillion, gan fod gennym hyder ni nawr i fynd i mewn i'r cysygyr drwy waed Iesu Grist ar hyd ffordd newydd a byw, y mae ef wedi hagor i ni drwy'r llen, hynny yw ei gnawd, a chan fod gennym offeiriad mawr ar dydd Dduw, gadewch i ni nesau a chalon gyrwyr mewn llawn hyder ffydd. Hynny yw, ni chi dod at Dduw mewn llawn hyder ffydd oherwydd i ni'n gyfiawn yng Nghrist. A mae dyn ni'r archoffeiriad mawr yma yn cynrychioli ni ac yn gweddio drosto ni. A mae e'n un sydd yn gwybod beth yw siom. Mae e'n gwybod beth yw blinder. Dych chi'n teimlo'n flinedig? Mae e'n gwybod beth yw hynny. Mae'n gwybod beth yw gwrthwynebiad. Mae'n gwybod beth yw cael eich temtio. Mae'n gwybod beth yw poen. Mae'n gwybod beth yw rhagluniaethau anodd. Mae'n gwybod beth yw profedigaeth. A fe yw'r un sydd yn gweddio drosto chi. Mae'n cyd-ymdeimlo. Mae'n teimlo gyda chi. A mae'r fraint gyda ni hefyd i gamu mewn i'r cysygyr sancteiddiolau yma nawr trwy Iesu Grist. Gai ofyn wythnos yma i chi a i fi wythnos yma, pan ych chi'n gweddio yn ystod yr wythnos, jyst cymrwch cwpl o eiliadau i feddwl cyn gweddio beth ni'n neud. Ni'n cael mynd mewn i'r cysygyr sancteiddiolau. Ni'n cael mynd mewn, well na ni, i'r nef ei hun. I bresenoldeb Duw, a ni'n lli gweddio. Ni'n lli galw e'n dad. A bydde hwnna'n creu rhyw rhyfeddod newydd a rhyfeddod braint i ni. Y trydydd ymddangosiad yn y rhan yma, wel, beth bydde trydydd ymddangosiad ar archoffeiriad? Wel, y dod allan o'r deml ar ddiwedd popeth. Hynny yw, chi'n cofio ni sôn am y gynulleidfa, gobeithio mae popeth yn iawn, ac mae'n dod. Dyma'r trydydd ymddangosiad. Bydde fe'n dod allan o'r cysygyr sancteiddiolau, a bydde hynny'n dynodi bod y cyfan wedi ei dderbyn. Mae pob peth yn iawn. Mae'n perthynas ni a Duw yn iawn am flwyddyn arall. Ni wedi cael maddeuant am flwyddyn arall. Wrth weld yr archoffeiriad yn dod allan, y rhyddhad, y llawenydd. Chi'n gallu dychmygu y dorf yn dawel cyn hynny, ac yna'r rhyddhad, y canu, y moli, y llawenydd wrth weld yn dod. Mae'r cyfan drosodd. Mae'r ymddangosiad yma eto i ddod. Mae'r ddau ymddangosiad cyntaf wedi digwydd. Mae'r ymddangosiad yma yng nghyd-destun Crist eto i ddod. Ble mae Crist ar hyn o bryd? Mae e yn yr cysygyr sancteiddiolau. Fos hoffwch chi, mae e'n y nef. Mae ym mhresenoldeb Duw. Mae e yna ar ein rhan ni. Ac ni'n gwybod fod yna. Ac yn wahanol i gredinwyr yr Hen Testament, i ni yn gallu llawenhau, nawr, ysdim rhaid ni fod yn bach, gobeithio bydd e'n cael ei dderbyn, gobeithio bydd yr aberth yn cael ei dderbyn. Ni'n gwybod bod yr aberth yn cael ei dderbyn, wedi ei dderbyn. Ni'n gwybod bod ni wedi yn cyfiawnhau. Ni'n gwybod fod Crist yn ddigonol, a felly ni lawenhau heddiw. Ni'n gallu mwynhau perthynas a Duw yn awr. Ond mae yna fwy i ddod. Mae e'n mynd i ddod allan
o'r cysegr sanctaidd Olaf. Mae'n mynd i ddod o'r nef i ddangos bod y cyfan yn dod i ben. A pan ddaw Iesu Grist yn ôl yr ail waith, mae'n dynodi cyflawniad yr iachawdwriaeth. Mae'n dynodi bod y cyfan awr yn dod i ben ac bydd e'n casglu ei bobl ynghyd. Bydd e'n dod â'r rhai sydd wedi credu ynddo fe ato fe ei hunan. A byddwn ni yn gweld rhyw ogoniant newydd yn yr archoffeiriad mawr. Byddwn ni'n cael rhyw olwg mwy ohono fe, a bydd yna rhyw lawenydd mwy, a bydd yna foli y fwy. Edrychwch ar adnod 28. Adnod 28. Felly hefyd, bydd Crist ar ôl cael ei offrymu unwaith i ddwyn pechodau llawer, yn ymddangos yr ail waith. Nid i ddelio â phechod, ond iachawdwriaeth rhai sydd yn disgwyl amdano. Oedd yr ymddangosiad cyntaf yn dod i ddelio â phechod. Mae wedi gwneud hynny. Mae'r ail ymddangosiad iachawdwriaeth. Hynny yw dod â'r cyfan i ben. Dod â'i bobl ynghyd. Bydd e'n mwynhau ffrwyth ei aberth y bobl mae wedi ei hachub. Ac mi fyddwn ni yn mwynhau. Sut ydych chi'n ymateb i chi fel un o'r bobl yn y gynulleidfa o'n i'n darlunio, yw e'n dod? Rhyw ddisgwyliad. Beth oedd yr adnod yn dweud? Yn ymddangos yr ail waith, nid i ddelio am pechod, ond iachawdwriaeth i'r rhai sydd yn disgwyl amdano. Gai annog chi yn ystod yr wythnos yma i feddwl bob dydd am dan o fe'n dod. Am yr ail ddyfodiad. Am Grist yn dod allan o'r nef fel petai ac yn dod ato ni. Cyflawniad yr iachawdwriaeth. A gweddio byddwn ni'n ddisgwylgar. Come on, dere. Fi wedi blino aros. Fi eisiau gweld Crist, fi eisiau i'r cyfan ddod i ben, fi eisiau gweld ei ogoniant e. Fi wedi blino a pechod. Fi wedi blino a poen. Fi wedi blino, fi'n edrych ymlaen i fod yn y nef, fod ar y ddeiar newydd, yn ei bresenoldeb ef. Mae hyn o'n blaen i Gristnogion. Mae'r nef o'n blaen i. Nawr, jyst i orffen, mae rhaid i fi roi rhybydd fan hyn. Unrhyw un yma bore yma sydd ddim yn credu. Mae Duw yn dweud yn y darn yma, mi fyddwch chi, fel pob un arall, mi fyddwn ni gyd yn marw. A dyna fe? Na, adnod 27. Yn gymaint ac y gosodwyd i ddynion i bod i farw unwaith, a bod barn yn dilyn hynny. I'r Cristion, does dim barn, does dim condemniad, gan bod ni yng Nghrist wedi'n maddau, ein ni'n lan, wedi'n gwisgo'n hardd. Ond os chi ddim yn Gristion, mi fyddwch chi fel ni yn marw, ond yna byddwch chi'n gwynebu barn Duw. Gwrandewch. Mae'r aberth yn ddigonol. Mae Iesu Grist wedi talu popeth. A mae e'n dweud wrthoch chi bore yma, dewch. Credwch. Fel yn lle bod chi'n gwynebu barn, bod chi'n edrych ymlaen i weld yr archoffeiriad mawr. A bod hwnna'n ddydd, byddwch chi wrth eich bodd, a nid yn ddydd lle ni'n gwynebu barn. Gadewch ni weddio. O Dduw, helpa ni i sylweddoli mawredd Crist. Helpa ni, os na gyn ni'n credu, i ddod ato fe, ac i gredu yn yr un yma, roddodd ei hun yn aberth yn ei lle. A helpa ni fel dy blant o Dduw i weld ei fawredd ei ogoniant dy gariad di o'r newydd os gweli di fod yn dda. Ni'n gweddio hyn i gyd yn enw ein
gwaredwr Iesu Grist. Amen. Fe ganwn ni i orffen. Yn mynd 297. Caid trefn i faddau pechod, nid trwy anifeiliaid, ond yn yr iawn, yn Iesu Grist, yn yr aberth. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r tad yn gweiddi bodlon, mae'r eglwys Seion, yr eglwys yn diolch byth yn ymateb ni, ac yna i ni'n llawenhau yng ngoleuni hyn. 297. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen.